È già passato un anno che la mia dolce e cara mamma non c'è più. E io gli voglio dedicare questa poesia del poeta Antonio Ruggiero, nella speranza che da lassù la possa ascoltare. Nce sta sempe na mamma. È chella che t'aspetta nove mise e te cummoglia cu carezze e vase. Doppo tanta patenza nu surriso e scoppia l'alleria pe tutta 'a casa. È chella ca è cchiù doce d' 'e pparole, è l'angelo cchiù bello e senza scelle. È chella ca t'aspetta fore 'a scola, è chella ca te piglia p' 'a manella. È chella ca t'aspetta tutt' 'e ssere, cu n'ansia ca se fa sempe cchiù forte e ca s'appace sulo quanno vede ca t'arretire e arape chella porta. È chillu raggio 'e luce dint' 'o scuro ca appiccia na speranza e te prumette ca pure doppo 'a morte, pe natura, nce sta sempe na mamma ca t'aspetta. Ciao mamma.